Macík ói giyói. Kibá ki ruza báñgi zaibo ki no zaibo de, e mosola ki zani sair, onottú ekká gorí zanai dibo acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sual kúlasa óilde, maiyafua uggwá sahári hónor fore, muáitta ruza rakíbolla hoiyóre hána hónor fore, íbattú macík ói giyé goi. Tóile zuóñrottu óilok, asórottu óilok, ze honó thaimor mazé. Ar ehón íbar ki ruza báñgi zaiboi, náki íba ruza raái di faribó? Ar íbattú keén gorón sa? Aññí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, fa aqulu wa billahi taufiq. Añár báiyor sualor juab óilde, maiyafua uggwá ruzar obostár mazé háiz óiye dé óile, seheri hónor fore óite loiyóre, seheri hón mani muthá hál ói no, ontú sube sadek ónor fore óite loiyóre, tóile maiyafua uggwá háiz ói giyói dé en zodi ódde óile, ze honó somaz óuk dinor, íba fójor fáñçi mottor, otóba zuóñrottot, otóba asórottot, yahá tok ki bel gólibar 2-4-5 minit age íbattú zodi háiz ói giyói dé óile, tóile ettór mazé maiyafua uggwá yá ruza uggwá raái no faribó, íbar uore wajib dé ki, íbattú abar ruza íbaré koza diya foribó. Ar íba ruzar mazé tái zon, háizor obostár mazé yián íballa háram. Yián córiyotor mazé mana. Hozorot Allama Nawawi rohimahullah Mojmur 2 lombor jildot 386 lombor pistár mazé formadde ki, hodé ummotor ejma dé ki, maiyafuain ókkol háiz zodi óiye dé óile ruzaré rakónan háram dé yián. Ílla nefas óiye dé óile, fuain biyé dé óile ruzaré rakán háram dé yián. Yiánor mazé ahlem ókkolor ejma, ar íbar ruza honó sóhi óito no. Ar hámaha ummotor ejma dé ki, maiyafua uggwáttu e Romzan ruza uggwáre koza doonnan wajib. Ejma yiánoré nokol goijjé Allama Imam Tirmizi rohimahullah yó, Ibnul Munzir rohimahullah yó, Ibnu Jarir rohimahullah yó, ar tarár zodún niki ashab ókkol asé, aró oinno oinno kiyé yó. Ibnu Kudama rohimahullah Mugnir mazé formadde, 4 lombor jildot 397 lombor pistár mazé, ahlem ókkolor ejma dé ki, háiz edde nefas ola maiyafuain, háiz edde nefas ola maiyafuain zin, háiz edde nefas ola maiyafuain zin niki asé, ítaralla bóli ruza rakónan jayez nái. Ítarattú Romzanor mazé eftar gorí fela foribó. Taráttu e Romzanor mazé háiz edde nefas óiye dé óile koza diya foribó. Ar zodi osó ruza raikké dé óile yó ruza sóhi óito no. Hozorot Aisha rodiyallahu anha formadde ki, hodé añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé háiz óitam, tóile añáráre ruzaré koza dibolla bóli othor gorá óito, ruzaré koza dibolla bóli hoó zaito Rosul Islamor fokkóttu, ar nomazoré koza dibolla bóli hoó no zaito. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yián, yián niki othor goijjé, yiánor mazé Hozorot Abu Said Khudri rodiyallahu anhu formadde, hodé Rosul Islam formaiyé dé, hodé tuáñrar bútottu honó kiyé háiz zodi óiye dé óile, hodé yó uggwá ruza yó rakí no faribó, íba nomazó fori no faribó. Kiyólla bóli hoilé yiánor mazé ítarar índila dinor mazé índila ki nukso asé dé hotálla bóli. Tóile hádis uggwáre Imam Buhári alaihi rahma rewayet goijjé. Tóile mot hotá edde háiz ola maiyafuain, nefas ola maiyafuain ín borabor. Tóile nefasor hún ín ó dode háizor húnor moto. Tóile háizor hókum zendilla, nefasor hókum ó endilla. Tóile dinor ze honó hissár mazé háiz zodi faa giyé dé óile, macík zodi ói giyé dé óile, e din uggwá ruza fásed ói zaiboi. Dinor cúrut óile ók, dinor cécot óile ók. Ar asé bobicác, háiz ola maiyafua, nefas ola maiyafua uggwáye ruza zodi niyot gorí felaiyé dé óile, íba zodi rukí raiyóre, ruza raikké fán gorí índila tái giyé dé óile niyotor mazé, íba háram dé yián zanonor fore yó íba gunágar óibo, íbar ruza uggwá sóhi óito no, yián jayez óito no. Tóile mot hotá edde, maiyafua zodi háiz óiye dé óile dinor ze honó hissár mazé ruzar obostát, tóile uggwá ruza batil ói zaiboi. Mone hoilé bel gólibar 5 minit, ílla 2-3 minit age foijjonto íbattú zodi háiz zodi ói giyé dé óile, tóile íbar ruza batil ói zaiboi. Íbar uore e dinor koza doonnan wajib, zodi foroz ruza zodi óiye dé óile. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sualor juab wazeh óile acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ruza rakíbar buli acá nái, endilla ói giyói. Toi íballa zodi ruzar fidiya didde óile ze, mane uggwá ruzar bodolor mazé, sóil óile hodún diya foribó, yián ekkán gorí zanai. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar, tair masalar khulasa óiye de zakatul mal otoba zakatul fitr. Iín gura fuain cóindore diya zaibo né? Ar hás goríyore zakator, zakat ziba wajib óiye, ar zakatul fitr iín hono ekzonore di félai faribo né bekkín? Naki, yani, kaffaratul yaminor dikka 10 miskinore alok alok diya foribo? Naki ekzonore di félai faribo? Endilla gura fuain cóindore diya zaibo né? Ehón añára muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor máze uggwá cóbdo, uggwá lofzo bec kom ónor duara masala foriborton ói zagói, bec kom ói zagói. Ahkam tobdil ói zagói. One hon diki ruzar fidiya, ruzar fidiya ar ho. Zakatul fitr ek jinis, ruzar fidiya iín arek jinis. Uggwá manúic osol ói giyói, Cékul Fani, 90 bosór, 100 bosór boyos óiye, íba alabul ói giyói. Ar uggwá manúic cólol. Endilla beyaram óiye ze beyaramottún gom óibar ki nái, acá nái. Endilla maincólla ruzar fidiya dibolla hoiye. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor máze formar, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Yutiku, taqa yutiku, babe afalor máze gile íba adme istitar mani ói zagói, admul kudrar mani ó. Yián to وعلى الذين يطيقونه mani admul istita. Mani giya zodi ruza rakíbolla istita no táke, cókti no táke, gunjaic no táke, íballa ruzar fidiya dite hoiye. Ei ruzar fidiya iín hono ekzonore bekkín di félai faribo. 30 ruzar fidiya 45 kilo soil. Uggwá ruzar fise 1.5 kilo, 1.5 kilo soil. 45 kilo soil, uggwá miskin, uggwá gorib mikká manúic, yani muttaki forezgar, mosjidor imam sáb, foicá hori nai besara, ya to decor máze uggwá dasa bála manúic, nomaz do fore de manúic, tiya foicá nai, fuain suain nai, dhoóñr fuain, hamai kula hábai bolla. Endilla manúic íbare one ekkubare 45 kilo soil, 30 ruzalla, e bura manúic íballa di félai fariba, hono osubida nai. Onor hotábattar duara dekí de hono zakatul fitr dibolla sor ni hono. Kiyólla zakatul fitr loi fidiyatus sawm loiyóre bec kom. Ruzar fidiya loi zakatul fitr loi bec kom. Wa amma zakatul fitr ziín asé, iín ruza hótom ónor baade ekzon fise 3 kilo, 3 kilo. Haiya, ruzar fidiya 1.5 kilo, zakatul fitr 3 kilo ekzon fise. Íba gura fualla diya foribo, dhoóñr maincólla diya foribo, maiya fualla diya foribo, morot fualla diya foribo, góror hádim asé ítaralla do. Góror guccí tiya góror maze mozdur tozdur ailla tailla nai, ítaralla do nai laiba. من العبد والحر, en hoiye hádis corifor maze. Ekzon fise 3 kilo, 3 kilo soil. Iín adai gorónor diyan okto, ekkán oktul jawaz, ar ekkán oktul wujub. Oktul wujub óilde, ziyántu san uille idor, yíantu óilde idor za foijjonto. Amma oktul jawaz, masalan, 27 tarik, 28 tarik, 29 tarik. 3 din agottú di félai fariba. Hono osubida nai. Ekzon fise 3 kilo, 3 kilo. Iín one fura guccí tiyalla ziín wajib óiye 3 kilo, 3 kilo soil. Iín one hono ekzonore di félai fariba, hono osubida nai. Yián to ekkán beci siyon hotá, mein hotá óilde onor, ek góror maze hodún etim fuain, gura bacca. Ítarattu íba, fuain unolla hono kiya nai, Allah baade. Ítarare zakatul fitr iín diya zaibo né? Naam, di fariba, kintu corot asé de ki, e fuain suain iínor kofil hono kiya hono asé né, oli oli amar hono asé né? Ítarare lalon falon goríbolla, saá sita goríbolla hono Sakkul wilaya asé né? Saudi Arob zetará onará asón, Arob dólar mazé onará buzíba. Baf mori giyé goi, nabalek kusar zetará asé, ítarallá bóli sakkul wilaya dela foré. Noóile miras uddá toksim gorí no dibo court, adalotottún. Ín eçé beci mozbut coriyot. Añára ekku maincé no buzé de. Bolke faille galagali goríbo eçer ulama ólore. Buijjó né hotá? Kiyólla ítara fet boni zagói dibo. Tahlil mana gorér, nomazor fidiya mana gorér, tar bade de asé hótme Buhári mana gorér, ziín diri ítara sole, yá dóijjo dóri dóri eçer ulama ólore gail de. Kuran hádisor hotá hoilé. Ó bázi ókkol, ittaqullah mastata'tum. Allaré dhoró na. E ki, feçor zimmadari Allaye loiyé de né? Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Eé? Hótme Buhári besi besi fet fala foribó né, tuáñr fuain cúaindor hábar de. Folsofa hodin foijjó, montek hodin foijjó, kuttái, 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 kuttái. Hádis córif, hádis córiforé báñgi suri sodor bodor gorí feler. Kuran ayatoré báñgi suri sodor bodor gorí feler. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "Halaku ummati bil Quran wal laban." Hóde Kuran córiforé keéngorí ar de asé, Kuran córif loi keéngorí hálak óibo de ya Rosulullah? Hóde Kuran córifor maanaré uldha sidha tabil goríbo. Sóiyi maana yián no loi, hóde arekkán loibo. Ar bolki tará hoó ki, eçé ar bóle ulama ókkole hóde maani no buzé de, Kuranor maani. Óre zaiyóre, hát fistán dure zaiyóre Indiyar mazé, Bangladecor mazé Kuran buijjé, eçé Saudi Arobor mazé zeçé Kuran nazil óiye, ítara no buzé de. Zetará ahle lesan, Arobi, ítara Kuran no buzé, tuáñra buijjó de niki? Montek hodin foijjó, kuttá kuttá de asé, Kuran córifor maanaré tabil goró, yián maani motolob ki? Bil munasaba hotá hoilam de, kiyal goijjó né bázi ókkol? Maf gorí diyo. Añár tó hotá hoó féla fore de. Etolla onora añáre dei no faro deri. Hoi no faro, hono osubida nai. Allah di félaibó. Ele buzí illa hoidde hotá. Bála ói zaibo illa. Ke bála ói zaibo na bázi ókkol. Allah hábaibo tuáñrar bát. Allah zimma loi de na. Wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Fet focur foijjonto Allah hábar. Húlasa hotá óilde, baf mori giyé goi, fuain un etim. Ítaralla lalon falon goríballa ítarar zimmadari hone goríbo de yián Allah buli óre, yiánore sakkul wilaya buli hoó. Yián wajibuttún wajib, wajibul wajib. Sis yián nelon. Zodi añára musolman ói de óile. Ítarar deman, gura fuain suaindor, etim ókkolor. Yián añárar decor mazé nai, rowaj uddá nai. Eçé Arob doula ziín asé, iínor mazé baf moronor baade hono ahkam to jari no óibo, zettún foijjonto sakkul wilaya no nela. Íbar oli hon, ítarar garjen hon. Zodi fuain unor zodi garjen asé de óile, tui zakatul fitri ítarare di no fariba. Yá tuáñr mosola mazi diya. Ettún guri gari tuáñr mosola taci diya. Zodi oli ulamar asé de óile fuain unor garjen asé de óile, lalon falon goríballa, fuain unor nafakat ziín asé, iín honíkkar uore zodi wajib óiye de óile, e surotor mazé zakatul fitr ók, zakatul mal ók, iín donan jaiz nai. Há, albatta, abba honíkka nai. Ken añárar decor mazé mosola mosail no zane, ahkam no zane, sakkul wilaya no nela, fuain unor to honíkka nai. Ítara fukara, masakinor bútore, ítarare zakatul fitr di fariba, zakatul mal ó di fariba, hono osubida nai. Hono haraj nai. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.